xedmeɣ akken meqqar lehna tafeɣ. Tablaḍt ɣef wul-iw serseɣ, imi akka zzher ur t-mlaleɣ. Nwiɣ lebɣi-wen xedmeɣ akken meqqar lehna tafeɣ. Tablaḍt ɣef wul-iw serseɣ, imi akka zzher ur t-mlaleɣ. D rrbiḥa ad ken-srebḥeɣ, d ayen tebɣam ay qebleɣ. Ay Illu deg-k ay ṭṭfeɣ, si yir targit ad d-ndekwaleɣ. Ziɣ ad tcudd fell-i uṛuḥ n tama, iɣurr-iyi win akken umneɣ. Taggara-yiw tura ttseṭṭifeɣ, a Ṛebbi ma k-ɣiḍeɣ. Pour le moment, ulac d acu yeḍran. Nefḍeḥ-d à l'avance. Ẓriɣ ula d nekkini d axeddaɛ. Iban-d. Ay, yefḍeḥ-aɣ-d nekkenti, nekkni akked weltma-m. D acu yeḍran? Rǧu, fiḥ ma tsekweḍ ay ifadden. Yeẓra-yaɣ-d Akli akked Ḥsen. Ur d-qqar ara kan ẓran-d Raziqa neɣ tebda akked uqcic-nni. D ṣṣeḥ. Serrḥeɣ-as s ifassen-iw. Xeṣreɣ-t. Serrḥeɣ-as s ifassen-iw. Ɛemmi, yebɣa Rebbi ass-agi ass n lǧemɛa ad tiliḍ deg uxxam, yemma. Ad d-issiweḍ Rebbi ass-nni s lxir, ncallah. Acu s-mazal? D ayen yewweḍ. Ih, lameɛna ini-d ncallah. Ah, oui, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, dagi d tidet. Ah, tura dayen. Tuɣ madame Tmanti. Ad ttwaliɣ iman-iw deg uxxam-iw. Ad ttebbuyeɣ di tkuzint-iw. Ad tezziɣ gar texxamin. D lxir. Bɣiɣ ad m-id-hedreɣ à propos n Naǧib. Ay xti, d yiwet la cousine-nneɣ i yebɣan ad s-id-texleq uguren. Tesla belli yezweǧ. Sina tuker-as-id uṭṭun n tilifun-ines. Ar as-id-tessawal, tettceggiɛ-as-id les messages. Lḥaṣun, tebɣa kan ad s-id-texleq uguren akked weltma-m Jeǧǧiga. Astaɣfirullah. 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 Ah, Samira. Safia, ɛeslama. Amek i ass-a? Ça va. Ça va, weltma, i kemmini? Aql-aɣ ça va, alḥemdulillah. Alḥemdulillah ya Rebbi, amek? Aql-aɣ, amek? Ça va, txeddmeḍ dagini? Oui. Iɛǧeb-am lḥal kra? Wellah, cwiya kan a weltma. Twalaḍ abrid s axxam yebɛed-iyi, ttlaḥaqeɣ-d deg yiḍ. Yernu ttḥewwiseɣ une vendeuse ur d-ufiɣ ara. Tufiḍ-d anda nniḍen, neɣ ad truḥeḍ ad tḥejbeḍ deg uxxam? Wellah, ça fait des mois et des mois la ttqellibeɣ ur d-ufiɣ ara. Normal, maɛlic. Ncallah ad tafeḍ anda nniḍen. Ncallah a weltma. Ah, mais vous avez des belles robes, hein? Yerna nzenzeɣ yiwet. Ala, yessetma asma zewǧent. Nekki mazal-iyi mecṭuḥa. Beṣṣeḥ mazal-ikem leqraya. D ṣṣeḥ a taɛzizt. Ihi akka gini. Déjà? D ayen d lawan kan, awal tenniḍ-t-id tebɛed taddart. D ṣṣeḥ. Ihi akka gini, bye bye. Ttsellim ɣef yemma-m akked yessetma-m, yak? Ih, akka, ttḥadar iman-im, ah? Yerbeḥ. Bye bye. Bye bye. Merci. Lemzeyya. مساء الخير. Ça va? Ini-yi-d. Teẓriḍ gma-k yeznuzu deg umarci? Ẓriɣ, ih. Amek akka teẓriḍ? Yeɛni tɛemdeḍ-as? Baba, Ɛacur tura meqqer, Allah ibarek. Yessen leṣlaḥ-is. Netta i yeẓran d acu i yeffɣen fell-as. Ih, d ṣṣeḥ, bṣeḥ nekk, à mon avis, ad iruḥ ixdem stage f iman-is. Akka ar zdat ad yaf lxedma i t-iɛeǧben. Mačči lbricolage-agi umarci. Tessneḍ ilmeẓyen, ma d-ilḥeq les vacances, ilaq ad jemɛen idrimen. Ad yexdem, u ma yuɣal ar lakul, yesɛa ameṣruf-is. D ṣṣeḥ, ad iḥewwes f iman-is. D acu leqraya ur ilaq ara ad tt-yettu. Akka aseggas i d-iteddun, ad yawi lbak, ncallah. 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 Yernu nniɣ-awen. Ad nleḥḥu. Ayen i k-ixuṣṣen, aql-iyi dagi. Ncallah. Azul fell-awen. Azul a mmi. Ya wara. Azul a mmi. Azul a Meḥrez. Qqim-d a mmi, qqim-d. Aql-i qqimeɣ a jeddi. Nekk a Xliǧa, atan tewweḍ-d tmeɣra-nni. A baba Meḥrez, tura ur s-mazal ara aṭas. Taquba ɣur-k, akken nekk tameɣra, ad nefreḥ. Ala, ala, d lɣerḍ-is. Mazal-it meẓẓiy, yerna hana yeqqar. Ayɣer, ma s ad ifak leqraya-s, ad yezweǧ, wa neḥḍer i lferḥ-is. Ncallah, ncallah. Ncallah, a massa. A Ǧaɛfar, ulac acu ixuṣṣen? Ah, wa kullec ihegga, parce que ça va, wul-ik. Ha-t-an tewweḍ-d tmeɣra-nni nettraǧu acḥal ayagi, ṣṣeḥḥa d lehna-ines. Ah, kullec ihegga. I mazal d wi mazal. Di leftil n seksu ɣer tgaṭutin. Oh, a yemma, kemmi dagi kan i kem-iceɣben. Ayya, kkes ugur, wagi ccɣel-nteɣ. Ya Ṛebbi ad tilimt, ncallah. Ncallah. Wagi d ccɣel n tlawin, nekkni nexḍa. Baraka. Kika ciṭ uɣrum ay yessin. Ṣaḥit. I temɣart-im anda akka tella ɛni? Attan di texxamt-is. Tebɣa ad tt-tẓer. Bɣiɣ ad tt-ẓreɣ u ad tt-id-necdeɣ. Iyyan. Ayyi, attan truḥ-d ɣur-m Feṭṭuma, tebɣa ad kem-tenced. A mreḥba yes-m a yelli. Ɛeslama-inem. Ass lxir n ṛṛeḥma. Merḥba. Amek tettiliḍ? Tẓewreḍ, tǧehdeḍ. Lḥemdullah. Ṣṣeḥḥa ur kent-tuɣ wara. Wellah lḥemdullah. I kemmini, i warraw-im amek ttilin akk? Ddeqs-nneɣ n ṛṛeḥma. Am nekkni am lweqt. Lḥemdullah a yelli. Même nekkini, i ɛumma, am nekk am temɣarin. Lḥemdullah, atan wudem-im inewwer, Allah ibarek. Lḥemdullah a yelli. Usiɣ-d ad kem-necdeɣ ɣer umyuq n yelli. Bɣiɣ ad tḥedreḍ i lbaraka. Ṣṣeḥḥa d lehna s teɣzi n leɛmer. A yelli, ṣṣeḥḥa d lehna. Ad kem-ihenni Rebbi. Ncallah, ṣṣeḥḥa u lehna s teɣzi n leɛmer. D lferḥ ara idumen, ncallah. Ncallah. Lamana a yelli. Nekkini ttettuɣ, ini-as i Saǧiya. Ur ttxemmim ara, attan tenna-yi-d, ẓriɣ melmi. Ur ttxemmim ara. Meɛna ɣur-m, ddu, ah. Ncallah a yelli. S lehna a yelli d talwit. Ad kem-ihenni Rebbi a Nna Ṛeḥma. Ǧǧiɣ-am lehna. Ncallah d lferḥ ay idumen a yelli, ferḥeɣ mliḥ mliḥ. Ad kem-ihenni Rebbi a Nna Ṛeḥma, s teɣzi n leɛmer-im. Ncallah a yelli. Ǧǧiɣ-am lehna a Nna Ṛeḥma. Awi tayeḍ a yelli yid-m. Di laman n Rebbi. Ruḥ di lehna. Lḥemdullah ya Rebbi, lḥemdullah. D lfuruḥ ay idumen, ncallah. Akka. Timeɣriwin i k-yettili. Akka, akka. Mačči d ayen isehlen. S lxir fell-awen. Azul a Cabḥa. Azul a Cabḥa. Amek tellamt? Yewwi-kem-id Rebbi, ɣur-m i nteddu. D lxir kan a Nna Ṭawes? D lxir, ad kem-nenced ar tmeɣra n mmi Ǧaɛfer. Acu kem-yuɣen a Nna Ṭawes? Ḥna ɣ-tnecdeḍ i abrid iɛeddan, neɣ tettuḍ? Iyya. Lil. Ḥaṣra kkes timmad-iw a Cabḥa. Llan ugad i d-necdeɣ tlata rebɛa tikwal. Mačči d yiwet uqerray-nneɣ teččureḍ. D ṣṣeḥ, akka d timeɣriwin i teffeɣ-aɣ leɛqel. Wa ten-nenced tlata rebɛa iberdan, wa ten-nettu yakk. Nekk ad tettuḍ akk d aɣbel dɣa. Irbeḥ deg uxxam i yella. D ameqqran. I d-qqar akken tebɣiḍ ad t-id-tnecdeḍ, aniɣ tettuḍ. Voilà. Semmeḥ-iyi kan a Cabḥa, semmeḥ-iyi. Awal tekfa-t-id temɣart. Mačči d yiwet deg uqerray-nneɣ, iččuren, iččuren. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Acu awen-iniɣ ihi, nekkini tura di tsemḥem. Ad ttɣawaleɣ ad xedmeɣ imensi, qrib ad d-ilḥeq waɛrab. Ruḥ slam Rebbi, ula d nekkni mačči d yiwen i ɣ-iqqimen. Ad nɛeddi aṭas n yexxamen i ɣ-iqqimen, ad nɛeddi fell-asen. Ihi, tameɣra tamerbuḥt, ncallah. Ya Rebbi terbeḥ. A Cabḥa, ad kem-iɛuzz Rebbi. Keččini amek akken tura? A tamɣart, nekk yid-m dagi kan ad nemsefraq. Kemm ad tkemmleḍ nnecda ixxamen-agi, nekkini ad muqleɣ ugad-agi iḍerfen ɣef taddart. Ɣur-k kan a wi tettettuḍ. Aḥay, aḥay, taddart ssneɣ-tt, u lketṛa deg-sen necdeɣ-ten-id akk yakan. Mazal aqerru ay yeddawar am ssaɛa. Ihi, yelha. Ɣur-kem kan kemmini. A nekk ur ttaǧǧaɣ yiwen, dayen. Ad ttqessireɣ kan. Ah, kan. Wa Akli! Wa Akli! Ah, d Meqqran! Merḥba yes-k! Ad kem-iɛuzz Rebbi, ad kem-iɛuzz Rebbi. Yella Wakli deg uxxam? Yella, i Rebbi d lxir. Ah, ur ttxemmim ara siwa lxir. Usiɣ-d ad t-necdeɣ ɣer tmeɣra, ncallah. I Rebbi d lferḥ amerbuḥ, ncallah. Iyya tura kcem-d, neɣ dinna ara tbeddeḍ ad tesweḍ afenǧal n lqahwa. Ah, semmeḥ-iyi a tameṭṭut lɛali. Ass-agi ḥareɣ. A lawan uzemmur. Ncallah. Ḥqa, tɛedda-d tɛeggalt-nni-inu? Tɛedda-d ṣṣbeḥ-agi. Tezwar-ik-id. Tif-iyi akken teḥrec. Atan dɣa. Ala, slam-ak a Meqqran. Allah iselmek a Akli. Tufiḍ-d akka i s-d-nniɣ i tɛeggalt-ik. Usiɣ-d ad k-necdeɣ ar tmeɣra i wass n lǧemɛa-agi d-iheddun, ncallah. Ad ig Rebbi s lehna, ya Rebbi d lferḥ ara idumen. Ncallah, ncallah. Leɛquba ɣer lfuruḥ n warraw-nwen. Ncallah, ncallah, teɣzi leɛmer-nwen, ncallah. Amin. Ameɛna ur tettut ara, awi-d tullas-nni ad ceḍḥent, ad zhunt cwiṭ. Yerbeḥ, yerbeḥ. Ḥader ad tessum, ha? Ncallah, la kkes aɣbel. Ǧiɛa lehna. Awi tayeḍ. Sslama Rebbi. Ṣaḥit. Ara qqar awit-d tullas-nni. Ihi akken i m-d-nniɣ, ɣur-m ad tettuḍ ass n lexmis. Rju, ur fhimeɣ ara ɣef Ṭuma. Anta lexmis? Lexmis-agi d-itteddun neɣ tayeḍ? Ala, lexmis-agi zdat-neɣ, ncallah. Yah, ayen i tḥarem akk annect-a? Ur yelli d nekkni i iḥaren, d axxam n tmeɣra i iḥaren, u nekkni ulac acu ara ɣ-iɛeṭṭlen. Ihi kulci mebruk, ad s-iqeɛɛed Rebbi tawenza, ncallah. Leɛquba ula d kemm teḥdayin i d-yeqqimen, ncallah. Ncallah a Rebbi, ncallah. Zhur, nekk wetma tsemḥeḍ ad ruḥeɣ, mazal-iyi d-necdeɣ ar tura. Qqim ad tesweḍ meqqar afenǧal n lqahwa. Ass nniḍen, ncallah. Ad isahel Rebbi lḥaṣun, aɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ǧǧiɣ-am lehna. Ad isahel Rebbi. Mselxir a Nna Ṭawes. Mselxir diɣ kan. Amek tettili? Lḥemdullah. I kunwi ur ken-yuɣ wara? Bxir, yesteqsi fell-am lxir. Amender ma tfukeḍ ancad neɣ mazal? Di leqrubat. Ḥader kan tettuḍ leḥwari-agi akk n wadda. Aǧḥen fell-am. Seg-sen i d-zwareɣ. Qqimen-d kan kra ixxamen i iqerben ar da. Atan ihi dɣa tekkseḍ aɣbel, cwi meqqar. D tidet a Nna Ṭawes. Semmeḥ-iyi ad ɛeddiɣ ad necdeɣ Zhur. Mazal ur ɛeddaɣ ara ɣur-s. Syin i d-ffɣeɣ. Ah, atan ziɣen tifeḍ-iyi tḥerceḍ. Ǧǧiɣ-am lehna a Nna Ṭawes. Ruḥ d tayeḍ a weltma. Lɛeslama a Nna Ṭawes. Ṣbaḥ fell-awen. Amek telliḍ a yelli? Yemma-m tella deg uxxam? Tella, kecmet. Iyyaɣ a yelli ihi. Amek tettilim? Aql-aɣ labas. Ṣbaḥ a Ṛaziq. Lɛeslama. Ay Ṛebbi sselma, ṣbaḥ fell-awen. Lɛeslama a Nna Ṭawes. Amek i tettiliḍ? Bxir, i kunwi, ur ken-yuɣ wara? Wellah labas, ad kem-ihenna Ṛebbi. Kecmet tura, mačči ɣef tewwurt. Ad yekcem lxir, ur saḥ ara. Ɛeddaɣ-d kan ad kem-ɛerḍeɣ i tmeɣra n mmi Ǧaɛfeṛ, lexmis-agi d-iteddun di lehna. Ameɛna ḥader anda ur nettawiḍ ara tiqcicin ad kksent cwiṭ lxiq. Akka, kulci mebruk. Ibarek fik, ad ibarek deg warraw-im, ncallah. Yesselmek s teɣzi n leɛmer-im, ncallah ad d-ifk Ṛebbi lehna. Semmeḥ-iyi kan ad m-ǧǧeɣ lehna d ṣṣeḥḥa, xaṭer ma tzad fukeɣ ancab. Ssmaḥ n tudert, ruḥ ad isahel Ṛebbi. Isahel fell-am s lxir, ǧǧiɣ-am lehna. Ad isahel Ṛebbi. A Nna Ṭawes. Ih. Wellah ar bɣiɣ ad kem-id-sseqsiɣ. Lxir, ncallah. I ma kem-teɛǧeb Ṛziqa, acu i tettrajuḍ i wakken ad s-txeḍbeḍ i Ǧaɛfeṛ? Amek akkagi? Ilaq ad d-yini netta. Ay axti, xḍeb-as-tt-id. Asmi ara s-tt-taɣeḍ ad taweḍ s axxam ad yefṛeḥ yernu ur yettendemmay ara. A wellah, amer xeddmeɣ lḥaǧa am tagi mebla ma cawreɣ-t am netta am baba-s, ad ččen d aqerruy-iw. Ula d baba-s diɣ yerna-d iman-is. Ɛni netta yettu ansi d-iɛedda? Ɛni kemmini yessen-ikem asmi kem-yuɣ? Ur kem-yessin ara. Nekkini diɣ asmi zewǧeɣ, argaz-iw ad t-irḥem Ṛebbi ur yessin ara. Yerna nɛac akken yebɣa Ṛebbi. Di lehna d liser, akka neɣ ala? Akka, s tidet ayen akka d-nniɣ. Wanag nutni myussanen. Ǧaɛfeṛ yessen Ṛziqa. Acu i tt-ixuṣṣen yelli? D taqcict d wawal. Ma s tidet akk ayen akka d-tenniḍ. Lameɛna ilaq d nutni ad d-yinin. D ṣṣeḥ. Ad d-ifk Ṛebbi taswiɛt n lxir. Ncallah. Nekkni nettḥebbir, Ṛebbi yettḍebbir. I iferrun d lumuṛ-is. Akka m-ǧǧiɣ lehna d ṣṣeḥḥa, i tsemḥeḍ ad ɛeddiɣ i Lǧida. Acḥal ayagi ur tt-walaɣ. Ruḥ ihi ad isahel Ṛebbi. Ttsellim fell-as ihi. Isellem-t-id, yuɣal di lxir ncallah. Ruḥ kan ruḥ, ẓriɣ anda yesweq leɛqel-im. Lukan i d-tsawem i yelli-m, tifiɣ ad tferḥeḍ. Meɛna akka. Tameddit-agi a Meḥrez, ḥusseɣ ciṭṭaḥ tasmuḍi, da keččini rsiɣ-d atriku. D tidet, tsemmeḍ ciṭṭaḥ lḥal a jeddi. Imi henniḍ timeɣriwin a mmi, mačči d ayen isehlen. Ur ilaq ara tessuḍareḍ. Azul fell-awen. Azul a Dda Meqqran. Azul. Azul a Ɛacur. Azul. Smeḥt-iyi kan, ha tegzem-awen awal. Maɛlic, ulac ccɣel-ik. Nniɣ-ak iwwi-k-id Rebbi swaswa kan. Iɛreḍ-ik-id Ǧaɛfer ɣer tmeɣra? Ala, ur t-mlaleɣ ara. Ahat yenna-yas-d i Ḥamid. Ihi aql-i ɛerḍeɣ-k-id, ad teččeḍ imensi. Aɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Meqqran, s teɣzi n leɛmer-ik. Ulac ccɣel, ulac ccɣel. I kečč a Meḥrez, ça va? Ça va, lḥemdulillah. Kunwi bien? Xaṭi ddeqs, lḥemdulillah. Lḥemdulillah. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa. A tanemmirt a Dda Meqqran, ǧǧiɣ-awen lehna. Ṣaḥa fi laman a Ɛacur. Subḥan Allah lɛaḍim. Ɛacur-agi netta akked yemma-s Ḥamid ḥercen mačči d kra. Ulamma yemma-tsen tewweḍ leɛfu Rebbi, baba-tsen iruḥ am wakken yestehza ciṭṭaḥ deg-sen. Ulameɛna ẓewren, walḥemdulillah. D tidet. Xas akken gujlen si yemma-tsen, meɛna ur ɛad zmiren i yiman-nsen. S tidet. Ya Meḥrez, a mi qqaren, ulac agujil yečča wuccen. S tidet, k-yeɛfu Rebbi a jeddi. Ajmaɛin akk. Ahi tiḥdayin n tura, wah. Tɛelyemt iman-nkent, ternamt imawlan. Nekkni zik, ssatat tqendyar ddu. Ih, kunwi. Tura kulci ibeddel. Akka, ih. Acu kan a yelli, ilaq ad teḥṣuḍ amek ad ten-tesserseḍ, ah? Iceṭṭiḍen n unebdu weḥd-sen, wid n ccetwa weḥd-sen, wid n berra, ɛelleq-iten akken ur kemmcen ara, wid n wexxam beṭṭen-iten. Yah. I d-thedreḍ, mačči d Crifa? Ẓriɣ. Ttekleɣ fell-am a yelli. Ah, anti ixef-iw mi ara truḥeḍ. Acu kem-yuɣen? Acu ay iṣebren fell-am? A yemma, aql-i dagi deg taddart. Ttezziɣ. Ugadeɣ, ay teṭṭafeḍ aɛekkaz, ay teqqareḍ ruḥ s axxam-im. Ya yelli, yella win iṛwan tarwa-s ya. Nniɣ-am, acu kan ttḥadar imɣaren-im. Tiḥdayin n tura ɣilent d irgazen kan, ur sɛan ara imawlan. Ha, ha, nkemmel akken, ha. S leɛqel kan, ẓẓay, ẓẓay. Hat. Hat. Azul a Ɛacur. Axir a Dda Sɛid. Allah yesselmek. Efk-iyi juj kan ččina. Yerbeḥ. I Ḥamid ur d-yettban ara? D axeddam a Dda Sɛid. Ad k-ttsellim fell-as i leɛnaya-k. Ncallah. Yelha Dda Sɛid. Axir gma. Ad k-d-rreɣ ṣṣeḥ. Ṣaḥ. Ṣaḥit a Dda Sɛid. Rfed a Asya, rfed. Ṣaḥit a Asya. Nekk am ttawaleɣ, kemmi ad tettkupiḍ fell-i. Ṣaḥit a Asya. Ameɛna acu am-iniɣ? Ulac ddar yufyen ur yerris ara. Ad d-yas wass, ad d-teɣliḍ deg ufus-iw. Ad twaliḍ ihi. Tettkupiḍ fell-i. Ad d-yeɣli wass ad teẓreḍ anwa-t Rafiq-ihi. Ad tuɣaleḍ tettnadiḍ ɣef Rafiq ur t-tettafeḍ ara. Qqim kan ihi. Asya, salut. Salut. Ça va? Labas? Isem-i? Alhamdulillah, ça va. Yebɣa Rebbi. I lxedma, ça se passe bien? Ça va, ça marche, kif amek? Alhamdulillah. Bɣiɣ ad kem-seqsiɣ. Ǧamila, tettɛeddi ɣer ussan-agi akk ar dagi? Bon, Ǧamila, acḥal aya ur d-tban ara. Ayɣer, d lxir kan? Yella d acu m-texdem? Ad s-tiniḍ teẓriḍ. Reḍleɣ-as idrimen. Ur d-qqar ara. Ihi am d-iniɣ a Taɛzizt, idrimen-im xas ttuten. Tu n'es pas la seule. J'espère mačči xilla kan. Xilla. Ǧǧet i Rebbi ihi. Anef-as kan i Rebbi. Teɛǧeb-iyi la coiffure-agi, bɣiɣ ad yi-tt-txedmeḍ. Bon, la coiffure-agi telha, mais apparemment, d taggara i ɣen fell-am. Non, bɣiɣ ad yi-txedmeḍ tagi. Bon, kif kan, d ṛṛay-iw kan, mais comme tu veux. Xaṭer sɛiɣ une sortie. D'accord, ad teččem zeddig. Ad tesserbeḍ. Aman yeḥman neɣ isemmaḍen? Tiède. D'accord, vas-y. Atan-ayi. Heggaɣ-am-d akk acu ara s-nawi, tura ḍebber aqerruy-im, kemmini ay yextiren, muqel ayen i m-ihwan. Ay afsuǧǧen, ḥemmleɣ-kem a tislit-iw tameɛzuzt. Tettakeḍ-iyi leqder, ad am-ifk Rebbi leqder di kul amkan. Ṣaḥit. Nekkini ar ɣur-i. Tagi, xaṭer tislit twalaḍ, ilaq ad tawi lḥaǧa i d-ilan tettban, xaṭer tecbeḥ mliḥ. Nekk ar ɣur-i d tagi. Tecbeḥ, d ṣṣeḥ, tecbeḥ tagi. Wali. Acu nniḍen? Tagi ala. Après, ad s-nernu taẓerbit-agi. Tameqqrant. Taẓerbit-a tameqqrant. Kina a yelli si zik-iw, mi ara fkeɣ lḥaǧa, ttakeɣ-tt s lewfa. Xaṭer ayɣer tislit, taqcict, temɛawan-itt gar-aneɣ. Leḥbab, imawlan, leḥbab-is kamel, nettak-as lkadu, axaṭer d aya i terbeḥ teqcict. Ncallah, ya ca-m-iniɣ nekkini, wara yewwi taẓerbit-nni meqqret mliḥ. Xaṭi. Kina a yelli yefka-tt wul-iw. Kemmini ad d-tuɣal d lbaraka, u yerna mi ḥerz Rebbi arraw-im. Ncallah. Leɛquba lfuruḥ akked teḥdayin, teqcicin n warrac, ncallah ad zewǧen akk s lxir d lehna. Ncallah, ncallah, ayi, ncallah. Ad iseɣzef Rebbi di leɛmer-im, ncallah. Ṣaḥit, tḥerreḍ akk yid-sen. Ncallah d lferḥ ay idumen. Ncallah ya Rebbi. Ncallah. Ihi akka i tenniḍ, tenniḍ-as nawi ta, ad s-nernu taẓerbit-inna. Yerbeḥ. Yerbeḥ, ayi. Tagi jmeɛ-itt akkin. Iwa ass nniḍen. Tigi yella terwiḥt, err-iten akkin daɣen i kemmini ṣṣeḥ d lehna, neɣ ad d-tas tayeḍ nniḍen daɣen. Lḥerk nniḍen a Saɛdiya merbuḥ. Ncallah, ayi, ncallah. Arziqa! Arziqa! Aql-iyi! Iyya, iyya. Acu? Qqim, qqim. Aql-i. Xezzer tura. Wali kan gar tlata les couettes-agi, anti twalaḍ cwiya kan, yeɛni ur telhi ara. Wali-tent anti-t. Ẓer snat-agi banent lhant. Ih. Cucbi-d Rebbi ma d tagi i axir, ah? Tagi tent-yifen akkit. Ana? Tagi. Ah, tura tigi. I gar snat-agi anta ay axir? Tura gar snat-nni, muqel ma la qualité. Ha-t-a. Ṭṭef-itent. Ad teẓreḍ anti axir. Muqel-itt. Mass. Jbid Rebbi tagi rqiqet par rapport ar la bleue-agi, d tagi i izulen. Ana? Ṣafi tagi, cwiya-tt kan. Cwiya-tt par rapport ar tagi. Anef-as ad s-tt-awiɣ i Feṭṭuma. Ah! D tagi ad s-tawiḍ i Feṭṭuma? Wah, yemma, wah, ur d-kfer même pas sin lɛibad. Tḥecmeḍ udem-im? Ur cliɛeɣ ara, ad tt-idel yiwen, neɣ awer dlen akk. Ad s-ḥebbreɣ diɣ. Nniɣ-am. Ax tura ɣellef-itt, xdem-as lkaɣeḍ, wagi d ccɣel-iw. Ad s-ḥebbreɣ diɣ i Feṭṭuma acu ara teddel. Yerbeḥ a yemma. Awi-d akka tagi ar dagi. Dagi. Hatti. Ad s-ḥebbreɣ diɣ i Feṭṭuma. Yelha. Ih, nniɣ-ak ass-agi, mebṛuk ɛlik. Wellah ferḥeɣ-ak. Wellah lɛaḍim la ferḥeɣ. Wagi d mmi. Ad nuɣal ar ɣur-wen. Ad nuɣal. Ddunit-agi, tṛuḥ-as nnuba. Wellah, ar akka, aya, aya. Ad meqqren. Lḥal, leḥq-asen-d lgaṭu wigi. Ddem, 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 ddem yiwen. Ddem, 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 ddem. Ḥamid, tleḥqeḍ-asen akk. Hakan, hakan, wallah, hakan, hakan, ruḥ. Rnu yiwet keččini. Ah, wlidi. Ah, hakan. Ajmaɛin, ajmaɛin. Ad ternum yiwet yiwet. Tanemmirt. Truḥ tufaras. Ula ɛquba, ncallah, s arrac-agi.